Naimbag nga orasyo manen, papagayam. Ita nga gundaway ket intay man denggen ti tuloy ti maysa manen a pakasaritaan nga inkam napili a itampok ditoy laeng channel tayo, Iloko Love Stories. Ket kasta ngarud, agyamanak iti kanayon nga inkay panagsuporta ken panagdengdengngeg. Kumusta ti panagbantayyo? Ay, awan met ti immay nangdadael kadagiti alad, Lito. Lito. Nasayaat ngarud no kasta. Nupay kasta, ituloytayo latta ti agbantay. Narigaten. Amangan no adda ti umay agdadael. Wen, Lito. Ha? Paltog daydiay! Kakadua! Kumlabkayo! Asino ngata ti agpalpaltog? Asino ti palpaltoganda? Adda napuntaan! Ay na! Senyora! Senyora Midrina! Oh. Ay, Apay Ursula, madandanaganka. Ay na! Adda pinaltogan daydiay asyenda! Ket impanda kanon idiay ospital! Tinangagko a napaltogan. Ay, kua, ma'am! Adda napaltogan idiay asyenda! Ket impanda idiay ospital! Diyos ko! Ni Lito, adda idiay asyenda. Aha, innak idiay asyenda ita met laeng. Ay, paano? Ditoyka laeng, Mension. Saanka a rummuar, iha. Ni Lito, Mama. Innak kitaen idiay asyenda. Ay, kua, ma'am. Ni Manong Lito kano ti maysa a nangipan idiay ospital iti lalaki a napaltogan. Oh, kunak la ketdin no. Agkalmaka laeng, Olivia. Laglagipem a masikogka. Amangan no makapadakes kenka ti sobra nga agdandanag. Mama. Napanen ni Senyor idiay asyenda, Senyora. Mapanna ammoen ti napasamak. Kasta kadi. Kasta kadi? Senyor, natamaan itay maysa a bantay. Diak ammo no natayen. Sayang. Sayang ta saan a ni Juanito ti napaltogan. Awan idiay, Senyor. Saanmi a nakita ni Senyor Juanito. Senyor, saankayo kadi a madanagan nga amangan no dakayo ti atapen ni Senyor Juanito? Siak, kunam? Wen. Atapen ni Juanito? Senyor! Uray pay siak ti atapenna, ta awan met pammaneknekna. Ania itan ti sumaruno nga aramidenmi, Senyor? Saankayo pay laeng a mapmapan idiay. Narigaten, amangan no matiliwandakayo pay. Wen, Senyor. Baldo, inka mangala iti arak ta aginumta. Areglado, Senyor! Awan sabali nga atapek a nangpaltog no di dagiti pasurot ni Pedro. Kasta ngata, Senyor? Dayta ti ammok. Kaguranak ti amoda. Ket amangan no dagiti trabahadorko ti pangipapasanna iti gurana kaniak. Ay, Senyor. Apay no ikamangyon daytoy iti pulis? Nalabit a marigatan dagiti pulis a mangtakuat no asino ti nagpaltog. Gapu ta awan met nakakita iti pasamak. Kasano ngarud itan, Senyor? Awanen ti madutokan nga agbantay. Saan a balin nga awan agbantay kadagiti alad no isuda met la ti madaksan. Senyor. Pakaammuam dagiti lalaki ditoy asienda. Ta isardengda pay laeng ti agbantay iti alad. Wen, Senyor. Lito, ania ti napasamak kenka? Adda kadi dakes a napasamak kenka? Awan, Olivia. Isu a dika agdanag a kasta. Kumusta ti impanyo idiay ospital, Lito? Nasayaaten, Papa. Saan a grabe ti pannakapaltogna. Gapu ta damgis laeng. Uray damgis laeng, ta saan a sinsinan dayta a banag. Nasaktan diay tao. Napaltogan! Lito, asino ti atapem nga akin-aramid iti dayta? Papa, awan ti maitudok. Saanmi a nakita ti nagpaltog. Nalabit, nalemmeng ti ayanda. Natarantakami aminen gapu ta adda napaltogan. Awan metten ti nakapanunot a mangsapul iti nagpaltog. No asino dagita a tattao, ania ti motiboda ta kastoy ti inaramidda? Kaasi met diay napaltogan. Datayon ti makaammo iti amin a nagastosna. Sukatantayo ta kaasi met. Rumbeng laeng, saan a nalaka ti mapaltogan. Mama, Papa, amangan no adda gumurgura kadakayo. Isu a kasta ti inaramidda. Wenno saan, amangan no adda basol diay napaltogan. Lumtuadto met laeng ti kinapudno, iha. Maammoantayonto met laeng dayta a banag. Diosko, ania dayta nga inaramidta, Pedro? Binilinna gayam dagiti pasurotna a mapan pumatai iti boundary ti dagada nga agkabsat. Oh, madanaganak iti daytoy a naammoak. Ania ngata ti ibunga daytoy nga inaramid ni Pedro? Diosko, lawlawagam koma ti panunot ti asawak. Lorna. Pedro? Oh, apay a kasla mabutbutengka? Nalabit, nangngegmo ti saritaanmi itay iti maysa a pasurotko. Gapu ta nasiputanka nga immasideg. Ha? Ti kunam siguro ket saanka a nadlaw, ania? Pedro. No aniaman ti nangngegmo, saanen a rummuar dita ngiwatmo. Nalawag? Wen. Ta no dadaelennak, Lorna, saanak a bumdeng a mangdusa kenka. Oh, napalalo ti danagko itay awanka pay, Lito. Kunak ngamin no adda dakes a napasamak kenka. Olivia. Ngem apay? Apay a pinaltogandakayo? Ken asinoda? Saanmi ida a nakita. Ay, na, Lito, saankan a mapmapan idiay asienda. Amangan no ania pay ti mapasamak kenka. Ania? Saan a mabalin, Olivia. Ammom met a siak ti katalek idiay asienda. Ngem. Ken maysa, saanak met a mapan iti disso nga ayan ti alad. Ta uray dagiti trabahador, pinaritanmi idan nga umadak idiay. Lito. Isu a saanka koma nga agdandanag a kasta, Olivia. Gapu ta awan ti dakes a mapasamak kaniak. O ania, Juanito? Talaga kadi a saanka nga agtignay maipapan iti pannakapaltog ti maysa a trabahador? Oh. Rumbeng a duktalem no asino ti akin-aramid iti dayta. Midrina. Ta sigurado, aramid daytoy ti ampon a kabsatmo. Awanan utang a naimbag a nakem. Pampanunotek met dayta. Ngem saantayo a masigurado no isu ti akingapuanan. Isu a saantay pay nga agsao iti kontra ken ni Pedro, nga uray pay isu ti suspektayo. Ta sino koma pay ti makaaramid iti kasta no di laeng isu? Ket kasanon tay napaltogan a trabahador? Ania laengen ti maibagana kenka no saanmo a paimbestigar ti napasamak? Makasaritakon. Ti nasken kenkuana ket adda igatangna iti agasna, ken agsueldo latta nga uray saan pay nga agtrabaho. Ken inikkak iti kuarta. Isu nga awan pagdanagam kenkuana, Midrina. Adda ni Señor Juanito idiay gate. Pastrekek kadi? Sige, pastrekem. Siguradokayo kadi, Señor? Wen, Baldo. Ala, inka pastreken. Nakababain met no diak pastreken ti kabsatko. Sige ngarud, Senyor. Ala, Baldo. Bukbukam ti baso ni Juanito. Ta agdanggaykami man nga uminum iti naimas nga arak. Wen, Senyor. Adda, Senyor. Naikkanen ti basoyo. Ala, Juanito. Uminumta. Saan a dayta ti immayak ditoy mansionmo, Pedro. No kasta, ania ngarud ti gagaram? Dagiti laeng taom ti adda igamna. Isuda ti adda paltogna ditoy. Ta ania ti kayatmo a sawen? Saan ngata nga isuda ti nangpaltog iti maysa a trabahadorko? Ania? Dika agkatawa kasta, Pedro. Ne, sabalin sa met ti panangipagarupmo kadagiti tao, Juanito. Akusaram met idan, ket awan met pammaneknekmo. Sipud pay, nasayaatak kenka. Sipud ubbingta, ti pagayatam ti sursurotek. Uray daydi mama ken papa, ti kayatmo laeng ti tungtungpalenda. Impategdaka iti husto. Imbilangdaka a kas pudno a naggapu kadakuada, nga uray maysaka laeng nga ampon. Ania? Lagipem ti napalabas, Pedro. No asinoka, no ania dagiti aramidmo, ken no kasanodaka nga impateg dagiti dadakkelko, iti likudan ti kinatusom, ti kinalokom, ken aminen a sakit ti ulo nga impapaaymo kadakuada, impategdaka a kas pudpudno nga anak. Ta ania ti gapuna a kasta ti sasawem ita kaniak, ha? Ita laeng a baliksek dagitoy kenka, Pedro. Ket saanka met siguro a kuneng tapno saanmo a maawatan ti kayatko nga ipakaawat kenka. Ti diantre a Juanito. Senyor, ita la a naammuak a maysaka gayam nga ampon. Ay, Senyor, tinapisnak metten. Kagurayo kadi ti panangibalikasko a maysaka nga ampon? Senyor, dayko. Saanmo a baliksen pay dayta a balikas, ta marurodak laeng. A maysaka laeng. Dimon baliksen, kunak met. Kayatmon sa pay ti matungpal? Wenno kayatmo daytoy, ha? Senyor, inka sa metten ta paltogmo. Ala, pumanawkan ditoy sangok, Baldo. Ta amangan no makalbitko ti paltogko. Wen, Senyor, wen. Ti diantre a Juanito. Masapul pay laeng nga iparupana kaniak a maysaak nga ampon. Ania ti nagsaritaan da Pedro ken Juanito? Ibagam koma kaniak. Senyora, apay nga immaykayo ditoy hardin? Tapno agdamag kenka no ania ti nagsaritaan dagiti dua. Kua, Senyora. Ibagam koma kaniak. Imparupa ni Senyor Juanito a maysa nga ampon ni Senyor Pedro. Oh. Apay a kasta ti imbagana? Isu ti tuduen ni Senyor Juanito maipapan iti pannakapaltog ti maysa a trabahadorna. Kunana, a dakami kano a pasurot ni Senyor Pedro ti nangpaltog. Ket? Ti maawatak a kayat nga ibaga ni Senyor Pedro, a rumbeng met nga agsubad ni Senyor Pedro iti kinaimbagda kenkuana. Oh. Kasta, ti maawatak, Senyor. Ngamin, dakami ti kangrunaan a suspetsa ni Senyor Juanito iti napasamak. Nga isu met ti pudno, saan kadi? Wen, Senyora. Pudno. Ngem, siak, agtungtungpalak laeng iti pagayatan ni Senyor. Sige. Agyamanak iti naduktalak kenka. Innakon, panawankan ditoy hardin. Iti dayta nga inaramidmo, Juanito, amangan no ania ti panunoten ni Pedro kontra kenka. Adda kenkuana daytan. Impalagipko laeng ti kinaimbag ti pamiliak kenkuana. Isu a rumbeng koma a subadanna iti kinaimbag. Saan ket a subadanna iti kinadakes wenno kinaagum. Ay, madanaganak metten, Juanito. Sapay koma ta makaamiris ni Pedro. Ta no saan, isu ti madaksan, saan a siak. Sabali ti agparparikna kaniak. Dakes ti ugali ni Pedro. Ammotayo dayta. Ket amangan no ania ti aramidenna kenka gapu iti gurana. Ikamangtayon iti pulis. Ta sigurado, agaramid iti maikontra kenka. Nangruna ket nasairmo ti riknana. Saanen. No bilang ta pudno ti ataptayo nga isu ti akinnakem iti pannakapaltog ti maysa kadagiti trabahadortayo. Patiek a makaamiris gapu kadagiti imbagbagak kenkuana. Adda panagamiris iti maysa a tao, Medrina. Ket patiek, makaamiris ni Pedro. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Narungsot a talaga ni Uncle Pedro. Sabagay, agraman dagiti trabahador, ulpitenda pay. Malagipyo kadi ti baket nga insangpetmi idi ditoy mansion, Mama? Wen, adda itan idiay asiendatayo. Sobra ti inaramid dagiti pasurotna iti daydiay a baket. Sinaplitda iti latigo. Ay. Ken uray idiay asiendatayo, adu ti nangnangegko a kinaulpit dagiti pasurot ni Uncle Pedro kadakuada. Awan asina. Isu a kasta unay a ragsak dagiti trabahador iti asiendatayo. Idi nadamagda a nagsublitayon ditoy ilitayo nga aginaldo. Awan ti asi iti puso daydiay a Pedro. Naulpit a tao. Lito, kayatko a kuyogannak. Mapanta iti mansion da Uncle Pedro. Sigurado ka? Wen, sumarungkarak idiay. Pambarak a mangkumusta iti kaanakak. Diay anak ngay ni Gracia? Ket, ammo kadi daytoy ni Mamam? Diak kayat nga ibaga kenkuana. Basta imbagak a rummuarta. Ammok ngamin a saannata a palubosan. O sige, usarenta ngarud ti maysa a kotse. Ta saankan a makakabalio. Sige, mapanta ngaruden. Amangan no saandata a paunegen, Lydia. Siak ti makisarita. Ania ti masapulyo? Bumabaak. Kayatko a sarungkaran ti kaanakak. Saan a mabalin. Maiparit ti uray a sinoman a saan a kameng ti pamilia a sumrek ditoy. Kasta ti naibilin kadakami. Baldo, pastrekem ida. Wen, Senyor. O, sige. Mabalinyo kanon ti umuneg. Kumustakayon, Auntie Lorna? Kumusta ti kaanakak? Nasayaatkami met. Agyamanak iti isasarungkaryo. Auntie. Kayatko ti sumarungkar idiay mansionyo. Ngem saannak a palubosan ni Pedro. Isu nga addakami lattan ken ni baby ditoy mansion. Auntie, naammoanyo kadin ti napasamak? Ti pannakapaltog ti maysa a trabahadormi? Wen, dimo pigsaan ti agsao. Ta amangan no adda agdengdengngeg iti saritaantayo. Auntie, ibagam man. Husto dayta a panagsaritayo. Ha? Pedro. Ala, dakayo a dua, pumanawkayon. Ni Uncle met, papanawannakami a dagus. Diak pay naipapas ti mangningning ken ni baby. Pumanawkayon! Diantrekayo! Saankayo nga agpungtot, Senyor. Sige, rummuarkamin. Umaykan, Olivia. Ania? Umaykan. Rummuartan. Senyor, agyamankami iti panangpastrekyo kadakami. Sige, Senyora. Mapankami pay. Ania ti imbagam kadakuada? Ta apay a nakapsut ti panagsasaritayo? Awan ti nagsaritaanmi. Agsasaoka kadi iti pudno? Immayna laeng sinarungkaran ti kaanakanna. Dayta laeng. Kasta kadi? Apay, ania koma ti ammom a pagsaritaanmi ken ni Olivia? Diantre, kundi damagka pay laeng? Ti maipapan iti panangpaltog ti pasurotmo iti maysa a trabahadorda. Wen, dandani naibagak. Ngem sayang ta diak naibaga. Ngamin, immasidegka a dagus. Ah, kasta gayam, ha? Sige! Disuannak, Pedro! Ipapasmo ti pungtotmo kaniak! Patayennak pay ketdin no kayatmo! Umatenkan! Dinak kontraen, Lorna. Ta amangan no agtungpalak iti imbagam a patayenka! Ma'am Olivia! Manong Lito! Adtoyen ti inumanyo a juice! Agyamankami, Ursula. Agyamankami, Ursula. Ay, sige, ah. Innak pay idiay kusina. Panawankayo ditoy paraangan ti mansion. Ta ituloyko ti ar-aramidek. Sige laeng, Ursula. Lito, ania ti naobserbaram iti ipapanta idiay mansion da Uncle Pedro? Ha? Saan kadi a nakadkadlaw a ni Uncle Pedro ti suspek? Nalabit a kasta, Olivia. Talaga nga isu. Maawatak iti reaksion ni Auntie Lorna. Ket adda ammona maipapan iti napasamak. Ngem sayang laeng, ta saanna a naibaga kaniak ta dimteng a dagus ni Uncle Pedro. Awan ti sabali a mangaramid iti kasdiay no di isuda. Gapu ta isuda laeng ti makaiturod nga agaramid iti kinaulpit ditoy Buena Vista. Naawatanyo kadi met laeng ti imbagak? Wen, Senyor! Senyor. Saankayo pay laeng nga agar-aramid iti maikontra kada Juanito. Agpalamiistayo pay laeng ita. Wen, Senyor! Senyor. Diak kayat nga amangan no kumamangdan iti pannakabagi ti linteg no agaramidtayo manen iti kinaulpit kadakuada. Diak kayat nga umaydak imbestigaran dagiti pulis. Wen, Senyor. Uray saan nga imbaga ni Juanito a siak ti akinnakem iti pannakapaltog ti trabahadorna, maawatakon ti kayatna nga ipakaawat. Ngem, pulos a diak ida supapakan iti kinaimbag. Ya! Ya! Ho, ho, ho! Ho! Señor Juanito! Kasta met kadakayo. Kumustakayo ditoy hacienda? Nasayaat met, Senyor! Adda kadi parikut ditoy? Awan, Senyor. Awan, Senyor. Dayta ti pudno, Senyor. Awan ti parikut ditoy hacienda. Nasayaat ngarud no kasta. Ala, panawankay pay ngarud. Mapanak idiay rancho. Sige laeng, Senyor. Addaka gayam ditoy hardin, Olivia. Wen, Lito. Kayatko a buybuyaan dagiti mulak nga orkidea. Agsabsabongdan. Nagpipintasda, oh. Agduduma ti maris ti sabongda nga aguk-ukrad. Wen ngarud. Ne? Dakkel ta tianmo, Olivia. Umadalina talaga ti panagpasngaymo. Nagbiit ti aldaw, Lito. Mano laengen nga aldaw ti urayak, agpasngayakon. Ket maysaakton nga ama. Maysaakton nga ina. Ala, umayka. Mapanta agtugaw iti daydiay a banda. Idiayta man nga agsarsarita. O, sige. Lito. Oh, apay, Olivia? Agsakit met ti tianko. Ania? Ay! Anay ko! Lito! Aganakakton! Sige, Olivia! Mapanka ngarud iti ospital! Ay na, senyora! Naimbag ta simmangpetkayo a naggapu idiay hacienda! Apay kadi, eh? Apay, Ursula, ania ti napasamak? Ay na, senyor! Ni Ma'am Olivia, impan ni Manong Lito idiay ospital itay. Ha? Ani, apay? Aganaken a, senyora! Ania? No kasta, wen, Lito, ita met laeng, surotenta ida idiay ospital. Lalaki ti impasngaymo, iha. Adda iti apaymo. Wen, Mama. Lalaki ti impasngayko. Maayatanak unay, iha. Agyamankami ta impaayannakami iti apo, iha. Wen gayam, nagsubli ni Lito idiay mansion. Pimmanaw itay nakaturogka. Kasta kadi, Mama? Mapan mangala iti dadduma pay nga aramatenyo ditoy. Ta kasano? Ti kawes laeng ti apok ti naitukotyo. Mama? Uray dakami. Saankamin a nakaitugot iti no ania la ditan a mausaryo ditoy. Ta kasano? Agap-apurakami nga immay. Ay na, anakko. Maysaakon a lola. Addanto mangaw-awag kaniak iti lola. Uray siak a. Addan apok a mangawagto kaniak iti lolo. Hoy, Nanaw! Sino diay kinasaritam idiay ayan ti gate? Maysa laeng a gayyemko. Apay ngay ngarud a kita-kita itay ditoy? A kasla adda palpaliiwenna. Gayyemko laeng daytoy. Ah, kasta kadi. Kasla ngamin barrairong ti panagruprupana. Sige. No awan ibagana, nako. Agsibugakon iti masitas. Panawankan ditoy, Ursula. Sige, Nanaw. Ania, nakasaritam ti tao a gagaram, Baldo? Wen, Senyor. Ket immannugot iti kayatmo. No kasta, apay ngarud a dimo inawis ditoy mansion? Senyor, palpasanna kano pay ti trabahona. Umayto ditoy inton malpasna ti trabahona. Diantre! Ta un-unaenna pay ti trabahona? Saan a bale, Senyor. Ti napateg, umay ditoy, ket makasaritayo iti husto. Kasano, iha? Agawidkami pay laeng. Inton bigat ti panagawidyo, isu nga agawidkami pay ken ni Papam. Ta saankami a nagsuksukat. Agsublikami inton bigat. Wen, Mama. Sige laeng. Saan a bale ta adda met ni Lito a kaduami ken ni Baby. Sige ngarud, iha. Agur-urayen ni Papam idiay kotse. Sige laeng, aginumka. Ania itayen ti naganmo? Nano ti naganko, Senyor. Nano. Ala, uminumka pay. Inumem dayta adda iti basom. Sige, Senyor. Kababain met no paayonkayo. Ita, Nano. Adda kayatko nga ibaga kenka. No mayatka, maaddaanka iti adu a kuarta. Ha? Adu a kuarta? Kayatmo kadi iti kuarta? Ikkanka, Nano. Bumaknangka, gapu ta dakkel a gatad ti itedko kenka. No la ket ta umannugotka iti kayatko nga aramidem. Ha? Aramidek? Apay, Senyor? Ania ti ipaaramidyo kaniak a katukad ti dakkel a gatad? Simple laeng, Nano. Ania dayta, Senyor? Kayatko a paliiwem dagiti amom, da Juanito ken ti pamiliana. Ket idanonmo amin kaniak no sadino ti papananda wenno aniaman ti pagnada. Ha? Amin a pagnada, masapul nga idanonmo kaniak, Nano. Senyor? O ania, mayatka? Sige, Senyor. Mayatak, a. Dayta la gayam. Aramidek. Nalakaka met gayam a kasarsarita, Nano. Senyor. Bueno, bueno. Ikkanka iti pauna a bayad. Iti kasta, saanka a makalipat iti nagsaritaanta. Sige, Senyor. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. O ania, nakasaganakan, Olivia? Rummuartayon ditoy ospital. Wen, Lito. Ala, siakon ti mangubba iti apok, Olivia. Ta saanmo pay a kabaelan. Sige, Mama. Adtoy. Ay na ti apok. Narnekan pay laeng. Ala, intayon. Agur-urayen ni papayo iti ayan ti kotse. Lito, sayaatem ti panagmanehom, a. Wen, Papa. Ay na, nakaturog pay laeng toy apok. Unayen ti apokko. Petrina, siak met koman a ti mangubba iti apokko, ta ammok a nabannogka. Ay, saan. Saanak pay a nabannog. Bay-am a siak ti mangubba iti apok. Sutlatek koma met, a. Saan, kunak met. Ala, bay-anyon, Papa. Ipapasyonto ti mangubba ken ni baby idiay mansion. Wen man laengen. Ne, alwadam a, Midrina. Amangan no maibbatam. Ay, sumardengka man dita, Juanito. Apay koma a maibbatak? Ay na, makaay-ayokayo met, Mama, Papa. Daytoy apok ti nakaay-ayat, Lito. Ay na, nakaragragsakak unay gapu kenkuana. Ala, aginanakan, Olivia. Ta innak mangisagana iti sopasmo. Saan, dinak pakadanagan. Saanak pay a mabisin. Aginanaka ketdi. Ammok a nabambannogka metten. Saanko a marikna ti bannogko. Agyamanak, Olivia, ha? Impaayannak iti anak a lalaki. Lito. Gapu iti dayta, ad-adda pay nga ipateg ken ayatenka iti kasta unay. Agyamanak met kenka, Lito. Nasingpetka nga asawa. Dayta laeng ta. Mabainak iti pamiliam, Olivia. Gapu ta awan a pulos ti inkamangko. Nakurapayak laeng. Imbagak met kenkan a saan a dayta ti parikut. Ken maysa, mannakaawat da Mama ken Papa. Ammom dayta. Olivia. Ti nasken, agpimpinnategta, agingga't panungpalan. Kasta ti kayat da Mama ken Papa. Wen, Olivia. Aginnayat ken agpimpinnategta, agingga't panungpalan. Ania, mabisinsa metten toy anakmo, iha. Ala, pasusuam. Adtoy. Ala, uston, anak. Dika nagsangit. Oh, adda itan ti dedem. Ay, mabisin la gayam. Ay na, kasano met ngamin, Mama? Dayta la mangub-ubba ti ar-aramidenyo. Ay, diak met ammo a mabisin gayam. Mabisin, isu a nagsangit. Ken maysa, kayatko laeng nga ipapas ti mangubba iti apok, iha. Ha? Kasla metten pumanawkayo iti dayta a saoyo, Mama? Baketakon, iha. Ket diak ammo no kaano ti apitko. Isu nga ita ta napigsaak pay laeng, ipapaskon ti mangub-ubba iti apok. Diantre! Apayen, Senyor? Ania't imbaga daydiay a nano? Immawag pay laeng no kasdiayto met laeng ti impormasion nga ibagana. Nga ania, Senyor? Ti amona kano a ni Juanito, napan idiay asienda. Ha! Buisit! Senyor, saan kadi a kasta ti kunayo kenkuana? Nga amin a pagna dagiti amona ket ipakaammona kadakayo? Wen, ngem saan a karaman ti asienda. O, diantre! Ala, ayanyon, Senyor. Ti napateg, agtungtungpal daydiay a nano iti bilinyo. Talaga nga interesado iti dakkel a gatad nga inkariyo. Senyor, agkatkatawakayon. Idinto ta itay ket agung-ungetkayo laeng. Ti kuneng a nano. Namnamaenna a paypaysuek ti inkari. Dina la ammo a pagdaksannanto met laeng. Kasta kadi a birat, Lorna? Kablaawanka. Adda gayamen, apokom. Wen, abirat, Lorna. Nakaragragsakak unay. Diak mailadawan ti kinaragsakko ita. Maysaakon a lola. Wen, abirat. Talaga met a naragsak ti addan apona. Kas kaniak, naragsakak met ta adda apok. Agpadatan a lola, abirat. Wen, Medrina. Ket kumustan ti apom, abirat? Nasayaat latta. Isu lattan ti as-asikasuek iti inaldaw. Ta awan met sabali a mangasikaso kenkuana no di siak a lolana. Talaga a kasta ti lola. Oh, ala ngaruden, abirat Lorna. Ibabakon ti telepono. Ta digusenmi tay ti apok. Baliwakto manen ti umawag. Bye, abirat. O sige, abirat. Ket kablaawanka ta addan apokom. Bye. Nagpasngay gayamen ni Olivia. Addan apoko ni Medrina, isu a nakaragragsak. Ma'am Olivia? Nagbiit ti panaglabas ti aldaw, ania? Kaano laeng daydi panagpasngaymo? Ita, innem a bulannan. Wen, Ursula, talaga a nagbiit ti panaglabas ti aldaw. Hey, wen ngarud. Ay, unayen, nakaturog pay laeng iti crib-na. Talaga a kasta. Ngem iti rabii, mabayag sa makaturog. Isu a mapuyatanak met. Ha? Husto tay kuna ni Mama. Ti ubing, rabii ti aldawda. Ket ti aldawda, isu ti rabiida. Ay, baliktad! Kasta ngarud. Isu met la gayam a, dayta la maturog ti ar-aramiden ti anakmo, ma'am. Wen ngarud, Ursula. Ay, sige, ma'am. Rummuarakon ditoy siledyo, a. Ala, inumenyo gayamen dayta gatasyo, ma'am. Agyamanak. Sige, ta innak agluto iti sidaenyo a tinola. Ta ikkak man iti bulong ti marunggay. Dayta kano ti nasayaat a para kadakayo. Isu a kanayon a laokak iti marunggay ti sidaenyo. Agyamanak, Ursula. Sige ngarud, ma'am. Panawankayon a, ta innak agluto. Sige, Ursula. Agyamanak iti gatas nga inyegmo. Kasta kadi, amiga? Simmangpetka gayamen a naggapu idiay Spain. Okay, amiga. Wen. Ala, dika agdanag, amiga. O, sige. Umaykami. Saandaka a paayen. O, sige, amiga. Bye. Midrina, asino ti kinasaritam iti telepono? Ta nagragsakka. Ni amigak a Merlina. Nagbalikbayan gayamen. Kayatna a mapantayo kano inton bigat idiay balayda. Ta kayatnatayo a makita. Kasta kadi. Masapul nga umayka met, Juanito, tapno makitanaka. Kasta ngamin ti kunana. Agpapan ken ni Olivia ket kayatna a makita. Ala, tapno awan maibagbagana, patgantayo. Sige, Mama. Ngem ditay koma agbayag idiay balay ti amigayo, ha? Ta dumagastayo koma pay iti pagtagilakuan iti badbado. Igatangak pay ti anakko iti dadduma a kawasna. O sige, no dayta ti kunam, iha. Isurottayon ni Lito, ta isu ti agdrive, Mama. Ken tapno adda agbitbit kadagiti gatangak. Wen, iha. O sige, kasaritam ti asawa. O, ania, iha, intayon? Wen, Mama. Nagpintaska metten iti dayta a suotmo? Maibagay la unay kenka dayta bestidam. Talaga, Mama? Tala ketdin. Unegkayon ditoy kotse, ta intayon. Ala, Mama, sumrektan iti kotse. Antay ta. Nairikepkon ti gate. Sadino ngata ti papanan dagiti amok? Innak man iti ayan ni Ursula. Nasken a maammuak. Kalpasanna, ipakaammok a dagus ken ni Señor Pedro. Mapanda iti ayan ti amiga ni Señora a naggapu idiay Espanya. Saanda nga agbayag idiay. Kalpasanna, mapanda aggatang iti kawes ti apokoda. Sadanto agawid. Ay, kasta gayam? Wen. Ala, ta innak iti ayan ti ubing. Amangan no makaraing ket agsangit pay. Sige, Nano. Agyamanak iti dayta nga impormasion. Ket dika agdanag, ikkankanto manen iti kuarta. Bye. Señor, nakaragragsakkayo met. Baldo, ayabam ni Doro, ta adda pagsasaritaantayo. Areglado, Señor! Ania ngata ti pagsasaritaan da Pedro ken ti dua a pasurotna? Napasnek ti panagsarsaritada iti hardin. Sa ket, adda pay sangsanguenda nga arak. Oh, talaga a nagdakkel ti nagbaliwan ni Pedro. Sabagay, sipud pay, talaga a naungeten. Ngem ita, saan la a naunget, no di ket naulpit pay. Kasano, Señor? Ania ti makunayo iti daytoy a disso? Nalemmeng ditoy, Baldo. Wen, Señor. Mabalin ditoy, Señor. Naglaka nga aramidentayo ti kayatmo iti daytoy a disso. Pudno dayta, Señor. Sige. Ngem agsapulka iti mabalin a pangiparkingantayo iti kotse, Baldo. Daytay nalinged. Wen, Señor. Agyamanak ta immaykayo, amiga. Sayang, agap-apurakayo met. Ngem saan a bale, addanto pay gundaway nga agsasangotayo manen. Wen, amiga Merlina, ket agyamankami iti pasarabom kadakami. Agyamankami, amiga. Agyamankami, Auntie Merlina. O, sige ngarud. Agpakadakamin, amiga. Baliwanminto manen ti sumarung. Ay, naibayagtayo iti pagtagilakuan iti lupot, Mama. Maysa orastayo a nagpilpili iti gatangantayo. Wen ngarud, amangan no agsangsangiten ti anakmo. Adda met ketdi gatasna, Mama. No mabisin, itimplaam laeng ni Ursula iti dedena. Sabagay, a? Ala, Lito, iho. Partaka man ti agmaneho ta kayatkon ti aginana. Wen, Papa. Ken amangan nga agsangsangiten ti anakta, Lito. Lito, inayadem laeng ti panagmanehom tapno maliklikan ti disgrasia. Diosko! Mataykami. Dimo baybay-an ti apok. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ala! Sangit a sangit ti ubing! Saan met a mabisin ta kalkalpasna a nagdidi. Inikkak metten iti sapsapo ti tianna, ta amangan no nasakit, ket amangan no isu ti pagsangsangitanna. Ngem, ay, apay ngay? Di met la agsardengen. Ay, ala! Ay, na, ay, bibi! Sumardengkan nga agsangit, a! Ay, huston wen! Huston, bibi! Ay, isalaka, a, tapno agsardengkan wen! Ay, na, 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 la, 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 la. Ay. Agawaam, Baldo. Pagangdarem a dagus toy kotse, ta pumanawtayon ditoy. Wen, Señor! Agawaam! Ha? Kotse met dayta. Nabuongbuong ti sarmingna, ket nakatengnga iti kalsada. Ay sus! Tinambangandan sa ketdi dayta. Ay, isun sa ketdi ti kaipapanan ti agsasaruno a kanalbuong. a nangngegko itay dita baba. Ay, ay, addan sa met tao dita. Ay, kitaek man. Ay, ay na, sabali ti agparparikna kaniak. Ay, adda ita. Asidegakon. Ha! Ay! Ay, Diyos ko! Natay sa met dagiti adda iti kotse! Ay, ay, panayanak! Ay! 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 Ay, ania met ti kastoy? Ay, telepono laeng. Ngem makigtotak pay. Ay, sungbatak ti telepono. Ay, saan a bale, ta nakaturogen ni Bebe. Ay, Liberia's Residence? Hello? Hello. Ipakaammoka ni Juanito ken dagiti tallo a kakaduana ket nataydan. Ania? Adda dayta ditoy ospital. Asikasuenyo koma ti bangkayda. Saan! Saan! Saan a pudno! Nano! Mapanka idiay asienda! Agawaak! Nano! Ayanmo! Da Senyor! Ni Senyora! Kasta met da Mamo Lita ken Manong Lito! Nataydan! Ania? Nataydan? Ay, kasano a napasamak dayta? Mapankami idiay asienda! Inakamin daytoy kadagiti trabahador tapno tumulongda! Inkayo! Agawaak! Sus, Senyor! Ala, kakadua a lallaki! Sumurotkayo kaniak kadagiti sumagmamano kadakayo. Ta intay asikasuen ti bangkay da Senyor. Sumurotkami. Ala. Intayo ngaruden iti ayanda nga ospital. Intayon kakadua. Baldo, awagam ni Nano, ket awisem tapno itedkon ti dakkel a gatad. Wen, Senyor. Masapul a makasaritam iti telepono. Ania ti planoyo kenkuana, Senyor? Ania koma pay? Didispatsayon. Kayatyo a sawen, Senyor? Idispatsayon, Baldo. Tapno awanen ti parikut pay. Wen, Senyor! Nagbayag metten ni Nano a napan idiay asienda. Apay a di metten agsubli? Ay, kitaek man dita ruar. Ta ibaonko a mapan idiay balay da Senyor Pedro. Nasaysayaat no maammoanda ti napasamak. Ha? Telepono. Innak biit sungbatan. Hello? Adda kadi ni Nano? Kayatko a kasarita. Ay, pasensiakayon, Apo. Awan ditoy. Sige, bye. Innak iti ruar. Saktek laengen ni Nano. Ay na, unayen ti kastoy a napasamak. Unayen. Ha! Adda nakabitin a tao iti sanga ti natayag a mangga! Ay, Diyos ko! Ha! Ni Nano! Nano! Ania ti napasamak kenka? Apay a nakabitinka metten dita sanga ti mangga? Nano! Ania dagitoy a napaspasamak? Senyor, awan kano ni Nano. Sa ket imbaba a dagus ti nakasaritak ti telepono. Saan a balen, Baldo. Baliwam manen nga i-dial ti telepono, ta bareng isunton ti makasungbat. Wen, Senyor. Ay na, diak pay mapan susurot dagiti aramidek. Telepono. Hello? Kayatko a kasarita ni Nanong. Awaten ni Nanong! Nakabitin iti sanga ti mangga! Natayen! Ania? Nakabitin iti sanga ti mangga? Kayatmo a sawen, nagbekkel? Ngata, Senyor. Amangan met no nakonsensia. Awan basolko ditan, ta diak met imbaga a mapan agbekkel. Senyor. Ngem nasayaat met, tapno awanen ti makaammo iti palimedtayo. Isuna mismo ti nangkettel iti bukodna a biag. Dayta, Ursula. Naisangpetmin dagiti bangkay. Ngem apay ngay nga adda manen sabali pay a parikut? Ania ti napasamak ken ni Nanang? Diak ngarud ammo, Tata Luis. Idi imbaonko a mapan idiay asienda, diak metten mauray. Idi pay, nakitak metten a nakabitin iti sanga ti mangga iti hardin. Ay, unayen ti kastoy. Ala, asikasuentayo ngarud ti bangkayna. Ngem apay? Apay a nagbekkel? Ania ti gapuna? Pedro, agpudnoka man kaniak. Sika kadi ti pimmatay kada Midrina? Ania? Ne, apay a kasta metten ti ibagbagam kaniak? Apay, adda ebidensiam? Nangngegko iti radio a posible nga adda nangtambang kadakuada iti dalanda. Dakayo kadi? Dakayo kadi? Martenkan! Dinak pagatapan iti kasta, Lorna. Apay, panagkunam kadi ket maituredko nga aramiden ti kasta? Maituredmo! Ayupka, Pedro! Ayupka! Ayup gayam, ha? Lorna! Uray asawaka, no kalabanennak, mapatayka, maawatam! Laglagipem, Lorna. Uray asawaka, no kalabanennak, maituredka a gudasan! Unayen daytoy a napasamak. Nagranggas ti nangpatay kada Senyor. Awan asida. Wen ngarud, Tata Luis. Ay, wen gayam. Da Senyor Pedro, napakaammoam kadin? Wen, Tata. Umayda kanon. Nasayaat met ngarud. Nakalungonen dagiti bangkay. Ket ni Senyor Pedro ti mangikeddeng no kaano ti pannakaitabon dagiti bangkay. Isu ti masurot, ta kabsatna met ni Senyor Juanito. Adda dimteng da Senyor Pedro, Tata. Nasayaat met ta adda. Nakapimpiman met ti kabsatko, Lakay Luis. Wen ngarud, Senyor. Awanan puso dagiti nangpatay kadakuada. Dusaento ida ti Dios iti inaramidda. Awan ti nakakita iti napasamak kadakuada, Senyor. Kasta ti kuna dagiti pulis. Nupay kasta, ad-adalendan ti napasamak. Saanda nga agsardeng agingga a dida maammuan no asino dagiti kriminal. Kasta kadi? Unayen ti kastoy a napagtengda. Unayen. Pasensiakan, Nano. Ta sika metten ti nangkettel iti biagmo. Awan basolkon iti dayta. Agyamanak laengen ta kasta ti inaramidmo. Iti kasta, saanen a manayonan ti basolko. Senyor, nakaisemka metten a mangbuybuya iti bangkay ni Nano. Agladingitka pay idi, Senyor? Wen. Ibagam ti pudno, Baldo. Dakayo kadi ti nangtambang kada Juanito? Kua, Senyora. Ibagam ti pudno! Wen, dakami, Senyora. Ania? Ayatkayo! Ayatkayo! Senyora, agtungtungpalkami laeng iti kayat ni Senyor. Nagbalinen a kriminal ni Pedro! Kastoy ti maibagak, Senyora. Saankayo lattan nga agtagtagari. Ngamin, ammoyo met ti ugali ni Senyor. Dakeskayo no makibiangkayo. Pasurotnakayo ti demonio! Nagpapadaanyo a sairo! Ala, Senyora, ti nasayaat, agsublikayo ketdin iti siledyo. Saan! Mapanak ita met laeng idiay mansion da Juanito. Kayatko a makita ti bangkayda! Ania? Ay, dayta ti saanyo nga ar-aramiden, Senyora. Gapu ta siak ti madaksan. Isu ngarud a saannaka insurot ni Senyor tapno adda mangbantay kadakayo, ta dina kayat a mapankayo idiay mansion da Juanito. Ania? Isu nga agtulnogkayo laengen, Senyora. Ngem ti dakesto ti pagbanaganyo. Lakay Luis, inton bigat met laeng, itabontayon dagiti bangkay. Nay, apay ngay, Senyor? Saan koma pay met a? Nagbiiten ngay. Nasaysayaat nga itabontayon dagiti bangkay inton bigat tapno makainanatayon. Ay, saan a mabalin ti kasta, Senyor. Nagbiit metten ngay. Kayatmi pay nga ipapasalamayan ida. Ania? Kalpasan koma met a iti dua pay nga aldaw. Ta sino ti matungpal? Sika wenno siak? Senyor. Siak ti matungpal, saan a sika. Senyor, patgamon ti kiddawda. Narigat met no saanmo a patgan ti kayatda. Sige. Maitabon ngarud dagiti bangkay kalpasan ti dua pay nga aldaw. Agyamankami, Senyor Pedro. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Darasak ti rummuar ditoy gate. Amangan no adda makakita kaniak a pasurot ni Pedro. Sadino ti papanam? Ha? Pinilinnak ni Senyor a mangbantay kenka. Ket saanka a paubosan a rummuar. Pangaasiyo. Kayatko a makita ti bangkay da Abir at Medrina. Uray ita laeng. Saan a mabalin. uray mabiitak laeng. Sige, sige. Ngem kuyogenkayo, senyora. Saan a mabalin nga agmaymaysakayo. Anian daytoy a nagbambanaganyo, Abirat Medrina? Sobra ti kinadakes ti nagaramid kadakayo iti kastoy. Senyora, dikay agsao iti kasta. Dinak lapdan nga agsao iti kastoy. Ta pudno met ngamin a ti nangpapatay kadagiti nasisingpet a tattao ket demonio! Senyora. Ala, panawannak ditoy. Kayatko nga ipapas ti ladingitko iti napasamak kadakuada. Senyora! Abirat Medrina. Agpullonto dagiti kriminal! Agpullonto ti kinadakesda! Sibibiagda pay laeng ngem mapupuoranen ti kararuada idiay impierno! Lorna, ala, dika nagladingit a kasta. Ta ania ngarud ti mabalin? Talaga ditan ti nagpatinggaan ti biag da kabsatko a Juanito. Agpullodanto. Addanto met la aldawda. Doro, umayka ditoy. Ala, kuyogemon ni senyoram. Ta agawidkayon idiay mansion. Wen, senyor. Saan! Diak pay kayat ti agawid. Kayatko pay nga ipapas ti agsangit gapu iti nagbanagan da Abirat Medrina. Lorna. Bay-annak koma pay, Pedro. Kitaem dagiti bangkay. Kitaem, Pedro. Ha? Ala, ipapasmo a buyaen dagiti bangkay. Ania ti riknam? Ania ti mariknam? Ta natayen ti kabsatmo! Ha? Demonioda! Demonioda! Kasta unay ti sangit ni Senyora Lorna. Wen ngarud, Ursula. Uray asino, agsangit gapu iti napasamak kada Senyor Juanito. Ket daydiay, inyawiden ni Senyor Pedro ti asawana. Nagsingpet a tao da Senyor Juanito. Ngem kastoy metten ti inaramidda kadakuada. Husto ti kuna ni Senyora Lorna. Demonio dagiti nangpapatay kadakuada. Wen, tata. Ay, wen gayam. Adda immay a pulis itay. Nagimbestigarda maipapan iti napasamak. Dayta ti rigatna, ta awan met ti nakakita iti pagteng. Isu a kasano pay ita a marisut daytoy? Wen ngarud, Tata Luis. Ngem mangnamnamaak latta nga agpullonto no asino man dagiti kriminal. Bravo! Bravo! Naglaingkan, Lorna? Nasayaat met ti kasdiay nga impakitam idiay lamayan. Ammok a siak ti paspasagidam. Ngem, okay laeng. Ngamin, iti daydiay nga inaramidmo, adayo a dakami ti atapenda. Demonioka! Agpullokanto met laeng! Mismo a kabsatmo! Pinataymo! Demonio! Ania ti klase a tao? Awan pusom! Ala, husto daytan. Ken laglagipem, Lorna. Iti kanito a kalabanannak, sika met ti sumaruno a matay. Laglagipem dayta, Lorna. Ken diak kayaten a rummuarka pay ditoy mansion. Nalawag. Awan ti sabali nga aramidem no di ti mangasikaso iti apom. Ania? Asawaka, Lorna. Ngem iti kanito nga aglabsingka, diak bumdeng a mangpatay kenka. Itan ti pannakaitabon dagiti bangkay, kakabsat. Urayentoy laengen ti padi a pinaayabak a mangmisa kadakuada. Ket ipapastayo a kitaen dagiti bangkay. Ta iti kaanoman, saantayon a makita pay ida. Dagiti tattao a nasisingpet, nagsayaatda kadatayo. Pudno dayta, Tata. Ket maladingitankami unay. Nagsaem a riknaen ti pupusayda. Ala, kakabsat, dagiti saan pay a nangkita kadagiti bangkay, kitaenyon. Ta inton malpas ti misa, maitabondan. Ita ta naitabonen dagiti bangkay. Kasano itan, Ursula? Tata? Kasanon ti anak ni Olivia? Awan ti imbaga ni Señor Pedro nga alaenda, Tata. Isu a siakon a ti mangaywan, agingga a dumakkel. Ay, ket wenen a. Nasaysayaat pay no sika, Ursula. Ibilangmon a kas pudno nga anakmo, ta kaasi met. Wen, Tata. Ibilangkon a kas pudno nga anakko, ta kaasi met. Ay na, makasangitak manen, Tata. Aywanam a naimbag ti manadaga. Gapu ta isu ti agtawidto kadagiti amin a sanikua da Señor Juanito. Wen, Tata. Ket tapno matulongandaka, nasaysayaat no umayka laengen agnaed idiay asienda. Adda met pay farmhouse da Señor Juanito idiay. Idiaykayon nga agnaed. Ngem, kasanon toy mansion? Bay-amon toy mansion. Umaykayon idiay asienda tapno agtitinnulongtayo. Wen, Tata. Kasta ngaruden ti aramidek. Ha? Ania ti napasamak iti telepono? Nadadael? Kasano pay itan a makaawagak ken ni Ursula? Apay? Masdaawka? Ta napugsat ti wire ta telepono. Ha? Pinutedkon ti linia ti telepono. Dinadaelkon. Ania? Iti ania a gapu? Diak kayat nga agtraidorka kaniak, Lorna. Ta no adda man ti mabalin a mangtraidor kaniak, awan sabali no di sika. Sobran daytoy nga ar-aramidenyo kaniak. Kayarigak ti balud iti mismo a balayko. Sino, a? Sika! Dakeska met! Rupat kuartaka! Gapu iti kuarta, agtungtungpalkan iti pagayatanna! Kuarta ti nasken ita, senyora! Agpapadakayo a demonio! Ala, adaywannak ditoy. Panawannak, ta diak kayat a makita ti panagruprupam! Sige, senyora. Ngem adda laeng iti asideg. Bililinnak ngamin ni Senyor a bantayanka iti sadinoman a papanam. Ngem saanka a mabalin a rummuar iti laladan ti mansion. Agpatenggaka laeng ditoy ruar ken uneg ti mansion. Ayupkayo! Pasensiakan, senyora. Ngem agtungtungpalak laeng iti bilin ni Senyor Pedro. Maymayat nga agpayso a ditoy asienda ti ayanmi, Tata Luis. Maymayat ditoy. Ngamin, no agyankami latta idiay mansion, malidlidayanak laeng idiay. Pudno ta kinunam, Ursula. Ken kas iti nakunakon, addakami a katulongam a mangaywan iti anak ni Olivia. Ay na, agyamanak, Tata. Nay, ha? Nay. Ay, nakariingan ni Baby, Tata. Mabiit laeng a, ta innak alaen iti nangipaiddaak kenkuana. Amangan no mabisinen. Sige. Asikasuem ngarud ti maladaga. Kakabsat, inummongkayo amin, ta adda kayatko nga ibaga kadakayo. Adak a trabahador ditoy Hacienda Liberio. Ania dayta? Wenno Hacienda daydi Señor Juanito. Ania ti ibagayo? Awanen ni Lito nga isu ti katalek iti daytoy nga hacienda, kakabsat. Ket kas pagayam ni Señor Juanito ken kas taltalkenna, siak ngarud ti agtakder a katalek ita ditoy hacienda. Ay, nasaysayaat pay! Agtalekkami iti kabaelam! Ay, agyamanak. Ket kayatko nga ibaga nga uray awanen dagiti amotayo, sayaatentayo koma ti agtrabaho. Aywanantayo latta daytoy hacienda. Ay, wen, Tata Luis! Kasta ti aramidentayo, Tata! Kasta, kasta ti aramidentayo. Agtrabahotayo a nasayaat para iti amotayo ita. Awan sabali no saan a ti maladaga nga anak daydi Olivia. Ti kakaisuna a mangtawid kadagiti amin a sanikua ni Señor Juanito. Ay, pudno dayta kunam, kabsat. Agtitulongtayo para iti pagsayaatan. Ni Señor Peter, simmangpet! Dali, Señor! Ania ti makagapu nga agurnongkayo ditoy? Señor! Apay a dika agtrabaho? Ay, kua, Señor. Inummongko ida. Ta kayatko nga ibaga nga uray awanen dagiti amomi, ay nasken latta nga agtrabahokami. Kasta? Nalaingka met, Lakay Luis. Nalaingka. Ngem dika aginlalaing, gapu ta siak itan ti amoyo. Ha? Awanen daydi kabsatko. Ngarud, siak itan ti amoyo. Ta narigat met a mapan iti sabali a tao nga awan met karbenganda. Señor, makatrabahokami nga uray awan amomi. Ammomi ti ar-aramidenmi nga uray pay awan ti agbalin nga amomi. Saankami met a suitik a. Ipaaymi latta ti bingay ti hacienda tunggal apit. Nalaingka talaga, Lakay Luis. Ngem saan a mabalin ti kayatmo. Ala, dakayo amin! Senyor. Agsublikayon iti trabahoyo. Senyor. Siak ti amoyo. Laglagipenyo dayta. Dikay aginlalaing, ha? Gapu ta awan karbenganyo nga aginlalaing. Dakami pay laeng ti matulok ditoy asienda daydi Senyor Juanito. Naawatam, ha? Kasta ti ganabem, sika a lalaki. No dikay agtungpal iti kayatmi. Makitam ti pagbanagan dagiti nasukir, Lakay Luis? Nakakaasi diay sinaplit ti taok iti latigo. Gapu ta di agtungpal iti pagayatak. Nalabeskayon, Senyor Pedro. Kakaasi ti pampamay-anyo kadakami a trabahadoryo. Saplitendakami lattan iti latigo. Sobrakayon, Senyor. Ania? Idi sibibiag pay da Senyor Juanito, awan ti kastoy a sagsagrapenmi. Naragsakkami amin a trabahador ditoy asienda. Ngem ita, ta sublatenyon. Sigurado a maparigatkami manen iti husto. Balto! Yegmo ti latigo ditoy. Agawaam! Wen, Senyor. Adtoy ti latigo, Senyor. Ita, Lakay Luis. Agsaoka kadi pay? Ibagam laeng no kumontrakan kaniak. Ta daytoy latigo ti irunotko iti bagim. No dayta ti pakaragsakam, Senyor Pedro, apay a dimo aramiden? Sige, isaplitmo dayta a latigo kaniak. Nalinteg ti aramidko. Awan ti ammok a nagbasolak. Ket no pagragsakam ti mangparigat iti kas kadakami a trabahador laeng, sige, aramidenyo ngarud ti kaykayatyo. Ita, talaga gayam a karkaritennaka. Talaga a kayatmo ti masaplit? Ania ita, Lakay Luis? Naturayka kadi pay laeng, ha? Senyor! Diyon parigaten pay ni Lakay Luis. Agtungpalkami iti kayatmo. Basta dika kantengran. Basta, maasika kenkuana, Senyor. Agnakemka itan, Lakay Luis. Agyamanka ta adda daytoy a baket a mangisakit kenka. Ngem awan, amangan no irunotko toy latigo iti bagim. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Unayka ngamin, Luis. Apay a kinontram ti Senyor Pedro? Ammom met a talaga a kasdiay ti ugalina. Nalabesdan. Awan asida. Adda armasda ket isu ti pagkaritda. Saanmo idan a kontraen, Lakay Luis. Ta awan labanmo kadakuada. Naturayda ditoy ilitayo nga aginaldaw. Isuda ti kababaknangan ditoy. Isu nga awan ti makabael a manglaban kadakuada. Dayta ti pagkaritda, ti kinabilegda. Ala, umaykan. Kuyogenkan a mapan idiay kalapawmo. Ta agasak dayta sugatmo a gapuanan ti latigo. Nagpintas ditoy turod, Baldo. Nagmayat ti aginana, saan kadi? Wen ngarud, Senyor. Matannawagak dagiti naglawa a dagak. Wen, Senyor. Agraman ti hacienda daydi Senyor Juanito. Nga ita, ket kukuayon. Hustoka, Baldo. Ditoy ilitayo nga aginaldo, siak ti kabaknangan. Siak ti katurayan. Ket awan ti sabali a mangkontra kaniak. Ta no kontraendak, matayda laeng. Senyor. Adda daytan ti kinabaknangko, gapu ta kukuak aminen a sanikua daydi kabsatko a Juanito. Wen ngarud, Senyor. Ad-adda manen itan ti kinabaknangyo. Gaburannakanto ti sanikuam, Senyor. Ania ti kinunam, Baldo? Ha? Ania ti kayatmo a sawen a gaburannakto ti sanikuak? Kua. Kayatko a sawen, Senyor, adun ti sanikuayo. Diyo kabaelan a bagkaten gapu ta sobra ti kadagsenna. Adda ita. Naagasakon ti sugatmo, Luis. Ay, agyamanak. Saanmon a gamden a kontraen ni Señor Pedro. Ta ulitek, naturay la unay. Isuda ti kabaknangan ditoy ilitayo nga aginaldo. Nangruna pay nga isu itan ti katurayan ditoy ayantayo a Buena Vista. Nangruna pay ta awanen ni Señor Juanito. Sigurado a tagikuaenna aminen a sanikua ti kabsatna a pimmusay. Ket ad-adda manen itan ti kinabaknangna. Saan nga agsigsigurado, Baket Victoria. Adda pay laeng ti anak daydi Olivia nga isu ti agtawid. Wen a, ania? Ay ngem, kasano ngay a mapasamak dayta? Ket maladaga pay laeng daydiay. Adda karbenganna iti amin a sanikua da Señor Juanito. Sabagay. Ngem awan ti namnamak a mapan kenkuana dagiti sanikua daydi Señor Juanito, Luis. Gapu ta sigurado, almanen amin ni Señor Pedro. Adda ita. Nakatimplakon iti inumak a gatas. Ania dayta tinimplayo, señora? Adaywannak man, sika a demonio! Agraman panagtimplak iti inumak a gatas, pakibiangam pay! Agsigsiguradoak laeng, señora. Ania ti kayatmo a sawen? Ania ngay ti ammok? No adda met ketdi sabitongna dayta. Ania? Amangan no ipainumyo kaniak, señora. Ayupka! Saanak a kas kenka a kriminal! Ha! Dika ka man laengen! Dinak suroten! Saan met, señora! Saanak met a sumurot iti siled nga ayanmo! Agpatinggaak laeng iti ruar ti siledyo! Adaywannak, sairo! Agpapadakayo amin a demonio! Tata Luis, adtoy ti inumenyo a nalamiis a juice. Fresh juice dayta. Agyamanak, Ursula. Ay na, nauyong a talaga ni Señor Pedro, ania? Agasem nga iti kasta nga inaramidda kadakayo? Didakay la kinaasian. Kayatko a labanan, ngem diak kabaelan. Ay na, Tata, liklikanyo laengen. Saanyon a labanan pay. Gapu ta kaasikayo laeng. Ta talaga met a nauyongda. Nagdakkel ti nagdumaanda iti kabsatna a ni Señor Juanito. Nasingpet ken naanus daydi Señor Juanito. Idinto ta ni Señor Pedro ket narungsot. No maminsan, Ursula, sumken ti sabali nga atapko. Nga ania, Tata? A ni Señor Pedro ti akin-utek iti pannakatay da Señor Juanito. Ha? Ay, ala! Dikay agsasao iti kasta, Tata. Amangan no adda makangngeg kadakayo. Dayta ti adda iti panunotko, Ursula. A ni Señor Pedro ti mismo a nangpatay kada Señor Juanito. Ala, sumardengkayon, Tata. Awan pammaneknekyo iti dayta nga imbagayo. Isu a dikay koma agsasao iti kasta. Ta amangan no madaksankayo. Nasayaat ta simmangpetkan, Pedro. Adda koma kiddawek kenka. Ania dayta? Kayatko a sarungkaran ti anak daydi Olivia. Ania? Uray kadi dayta a banag, ket paritannak pay, Pedro. Kunak met a saan a mabalin a rummuarka ditoy mansion, Lorna. Natangken ti ulom, ania? Kayatko laeng a sarungkaran ti anak daydi Olivia. Saan a mabalin. Nalabeska, Pedro. Amin a kayatko nga aramiden, dimo kayat. Apay, mabutengka nga amangan no ania ti aramidek maikontra kenka? Mabutengka nga amangan no siak a mismo ti mangibutaktak iti kinademonio? Sumardengkan! Basta saanka a rumrummuar ditoy mansion. Oh. Ta no agsukirka, nasaysayaat laengen no patayenka. Ania? Siak ti makonkonsensia iti inaramid da Pedro iti kabsatna. Ngem ania ti aramidek? No agipulongak iti pannakabagi ti Linteg, sigurado, patayennak ni Pedro. Ket no matayak, kasanon daytoy apok? Asino pay ti mangaywan kenkuana? Oh. Sobra ti kinadakes ni Pedro. Oh. Nagdagsen ti barukongko. No mabalin, pumanawak laengen ditoy mansion. Umadayoakon ditoy tapno diakon makitkita ti asawak a kriminal. Ngem kasano? Kasano a makapanawak ditoy? Ket adda met mangsipsiput iti amin a garawko. Sige lang, kakadua. Agiinomtayo. Ditoytayo hardin nga aginom. Maymayat ditoy, ta nalamlamiis ti angin. Wen ngarud, Senyor. Agiinomtayo. Pati kadi dakami, Senyor, makiinomkami met. Wen a, aminkayo agguardia ditoy. Aginomtayo. Kayatko a danggayangdak. Naimas daytoy nga arak, ta naggapu iti sabali a pagilian. Insagut ti gayyemko a politiko. Oh, wow! Ay na! Ala, bukbukam ti baso, Duro. Ay na! Tapno dika agtilmo-tilmon a kasta. Oh, Senyor! Sigurado a naibas daytoy nga arak, Senyor. Sige, danggayandak nga uminum. Ngamin, naan-anayon ti ragsakko ita. Agiinom da Pedro idiay hardin. Paliiwak ida. Ket inton nabartekdan, gundawayakon ti pumanaw. Isurotkon ti apokok. Umadayokami ditoy. Diakon kabaelan ti agnaed ditoy mansion. Gapu ta dakes a tattao ti kapulpulapolko ditoy. Oh. Dagidiayda. Agiinumda latta. Sige laeng. Agrennekkayo iti arak. Ket sapay la koma ta mabartekkayo amin. Tapno adda gundawaymi iti apok nga aglibas. Ay na, baby! Huston a! Ha? Nagbara met gayam ni baby? Ay, nagbaraka! Ala! Apay ngay! Ay na, baby! Ania ti aramidek? Ay, nagrigat met gayam ti agaywan iti ubing. Ay, ay, wen! Adda gayam agasna a para-bara. Ay, mabiit laeng, baby, a. Mabiit laeng. Ta pagtumarenka iti agas a para iti bara. Nangiyegak iti prutas para kenka, Ursula. Naluom a mangga ken papaya. Agyamanak, Tata Luis. Ay, nagrigat gayam ti agaywan iti maladaga. Ay, nagdanagak iti kasta unay itay. Nay, apay? Kasano? Sangit a sangit. Ta gayam, nagbara met. Pinatumarak a iti para-bara. Ket, kumusta itan? Nagbaawen ti barana, Tata. Ngem, kayatko koma nga ipan idiay dispensary, ta check-upenna a naimbag. Ay, nasayaat dayta nga aramidem, Ursula. Nagbaaw met ketdin ti barana, a. Ay, uray pay, a. Nasayaat. Ipanmo latta idiay dispensary tapno makitada ken mabalakadandaka iti rumbeng nga aramidem. Wen ngarud, Tata. Sige, ta ita met laeng, ipankon ni Baby idiay dispensary. Tay, apay, Luis, mayaten ti riknam? Addaka ita ditoy kapagayan? Ay, wen, mayaten ti riknak, Baket Victoria. Nasayaat met ta kasta. No diak la pampanunoten ti apo ni Señor Juanito, pumanawak koman ditoy. Ngem saan a rumbeng a pumanawak. Wen a, saan a rumbeng a pumanawka. Ipagpagaputayo laengen iti apo daydi Señor Juanito. Ta inton dumakkel, sigurado, isunto ti mangimaton iti asiendana. Ket saanton a kakaasi dagiti trabahador. Agsayaatdanto amin. Lakay ken bakettan, Victoria. Ket inton dakkelen ti apo daydi Señor Juanito, nalabit, awantanto metten. Ay. Ngem ti pampanunotek ket dagiti sumarsaruno a trabahador, kakaasidanto laeng no agtultuloy a ni Señor Pedro ti mangimaton iti asienda. Isu met. Isu a diak pay kayat ti pumanaw ditoy. Tapno adda katulongan ni Ursula a mangaywan iti maladaga. Nabartekak sa metten. Uray siak, Senyor. Uray siak, Senyor. Nagimas ngamin ti pulutantayo. Agraman arak. Ita laeng a makaramanak iti kastoy kaimas ti arak. Ala, ibusentayo pay dayta natta. Sayang met no ditay ibusen. Areglado, Senyor. Oh, adtoy, Senyor. Nabukbukakon ti basoyo. Ah, mayat! Addayta, maysa laeng a bag ti bitbitek. Adda amin ditoy dagiti importante. Kangrunaan ti kuarta. Umaykan, apok. Aglibastan iti daytoy a mansion. Tataeng daytoy dagiti demonio. Ay na, nakaturog pay laeng ti apok. Ay na, intan, apok. Pumanawtan ditoy. Adday, addatan ditoy gate, apok. Mabiit laeng, ta ilukatko ti gate tapno makaruartan. Addayta, rummuartan, apok. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories.